sebeyazi abantu babengabonelo hashe linemilenze emithathu lihashe likabhele libhala kamnandi ngalo milenze iqhwalelayo sithi sesifikile ke namhlanje ngayo lolo sithathu the 3rd of March 2021 ngolosithathu ke namhlanje basiyazi bana ngolo zithathu singene emayezeni siphatha amagqabi siphatha amaqolo siphatha ingcambu siphatha amafutha siphatha amathambo siphatha intsiba siphatha imihlaba xa siphethe amanzi sizama ukunyanga namhlanje siniphethele umlomo mnandi namhlanje siphethe elo yeza lithandwayo lisweet bayalithanda ke abantu eliyeza phambi koba singene kulo ke liyeza kukukhumbuza wena mntu othi ufuna ufunda ngawo lamayeza sithi form is active uyahamba kuyobhalisa pha ku www.vusilanga.co.za yokule ndawo ithi about us and the academy khona ke iform sithi ke wena mntu ufikayo kwelikhaya subscribe ukwenzela uba ikhule lento kabhele si approacha u10,000 subscribers yanyuka lento iyawuthi yofika kwayiwayo apho fanele uba iyofika khona sithini ke namhlanje ke bhele masingene kuyo namhlanje sithi siphethe umlomo mnandi xa bembiza ke ngalamagama amnandi bathi abantu tata ubhele khawabhale lamagama siwabone naliya lithi glycyrrhiza glabra glycyrrhiza glabra ndizawuthi kungekudala ndive sekwabantwana abathiywe kalamagama amnandi hey glycyrrhiza glabra akhwazwe umntana eyodlala kuba kaloku limnandi eligama masilizameni ke bazali wena mntu osezawuthiya umntana ukumbize ngalo eligama limnandi kangaka ukwenzela babhide nomkhondo bathi naxa bemfuna bangakwazi umbiza kuba kaloku eligama lingabizeki ithini ke lento yale glycyrrhiza glabra umlomo mnandi xa bewubiza ngesilungu the common name bathi yi-licorice sasithi ke thina yi-liquor rice kuba kaloku sithanda iliquor sithanda ne-rice kuthi sa bathi abantu bayo yi-licorice eyona nto ke interesting ngayo lento ingumlomo mnandi even though iyinto yabantu bamayeza amayezeni if you go to any chemist any pharmacy in town uzawufika ikhona lento beyenze izinto ngezinto ngelinye ixesha ufika lento iyi-tablet ufike iyipilisi ufike iyi-gel ufike iyilo liquid iyo into ekudala lento yathengiswa ndiyafuna uthi before ifike komayezeni iqale phayana esilungwini because kaloku kwayeza eli is not African liyafika kwalapha kuthi yena umlomo mnandi zide zibe khona neelekesi ke ezenze ngayo kuthiwa zi-licorice ezilekesi either ufika i-brownish ngelinye ixesha ziyakwazi node zibe mnyama ke ezinye zenziwe ngawo lo mlomo mnandi uzawuthi ke xa yowuthenga kwezi ndawo sithenga kuzo apha koomamonto ufika ilikhuni elinye bakuthengisela ipisi yekhuni balithengise ngeyona mali ke yaninzi omnyasikanyuka apha ziyele ekhemesti ayolithenga khona kwikhemesti yabelungu lifike lisekwangulo mlomo mnandi masingene ke kuwo lo mlomo mnandi sithi medically bathi wenzani umlomo mnandi ke mhlawumbe masiqale siyigxininise lento okubaluleka kwalo medical we keep saying it and asizuyeka bakhona abantu abakholelwa ukuthi kwezi zinto kulamagqabi nalamaxolo nezingcambu there is no research ibe i-research ininzi and sithi ke thina njengoba ininzi nje lento bekuphandwa umlomo mnandi kule game kwaphandwa enye dibanisa wena kuzawuphuma lento uyifunayo because uphando xa lusithi ayenza i-upper respiratory idibanise nezinye eziyenzayo ukuba kuthiwa zikhabani kodwa ke amayeza awafane okanye zange ndive kuthiwa yakhabakhabani masingene ke kulo medical kuthiwa ke eliyeza lisetyenziswe kakhulu kulanto kuthiwa yi-traditional Chinese medicine kuthiwa yintoni kani TCM abantu bathanda uyiqala wrong traditional Chinese medicine yes bathi TCM kwi-traditional Chinese medicine kude kubekho nenkolo yokubana ezi respiratory infections mane zivumbuluka phayana kwelalizwe one of the remedies or home remedies abenziwa ngabantu belalizwe ba include yena ulicorice lo mlomo mnandi bathi abantu bathi njengoba bekuqala iCovid nje kwelalizwe we learned esixesha lihamba ukuthi hayi i-admissions zihlile because kuthiwa xa kuthethwa ke ngabantu asiyanoba i-conspiracy theory na kuthiwa na
elalizwe kwade kwaphuma nezi instructions ezithile oba abantu mabangaye ezibhedlele ukwenza uba amanani angonyuki. Ithi xa unayo lento ujikele kule traditional Chinese medicine herbal shop down the road banyangeka ke, because kwale China it became the first ukuthi yona iyilwile i-COVID ngokuba siphathela i-vaccine. Kwi-Middle East ke isetyenzisiwe lento, amaGreek ayisebenzisile lento ikakhulu ngaphandle kwale respiratory, baphinde bayisebenzisele to soothe the stomach, to reduce inflammation because ingu-anti-inflammatory. Ukuba uqenqeleka ngayo ke usathe chu apha ku-respiratory, into ezinjengo-cough, into enjengo-sore throat, sithe xa besithetha ke phayeni esikolweni ngobe sisebhizi zi-medical conditions sohlula i-upper respiratory i-upper from i-lower respiratory, uzawufumanisa uba ke ngoku i-sore throat ziku-upper kanti i-cough comes from i-lower. So iyancedisa le nto the entire respiratory system from upper to lower. Iphinde ke le nto njengoba kuthiwa ingu-antibacterial, antiviral, incedise neento ezisimple njenge-common cold iseyikwayila upper respiratory, bangapheleli apho abantu abayisebenzisayo njengoba sithe yenziwe ipilisi, ijeli, intoni i-gel, sometimes esi-powder bayayithatha bayisebenzise for i-eczema, baphinde bayisebenzise for i-acne. There's an active ingredient ke kuyo lento kuthiwa yi-glycyrrhizine. Uyalikhumbula mosela gama sifuna uthiyanga lwabantwana bethu elilithi glycyrrhiza glabra. The active ingredient ke yila glycyrrhizine, yiyo le ekule root engumlomo mnandi eyenza ezi zinto zininzi kangaka. Yiyo lena ethi xa uthathe yona le elikhuni walenza iti lilo eli that soothes, that active ingredient sithi kuyayenza lento ube yinto ephungwayo ibe yiloti omnye ayithi fafa nalapha epapeni. Yayisetyenziswa ke lento kudala na ukusweetenisha i-drink ezithile, but ke ngokuthi ikhona i-substitute in terms of ukwenza i-drink ibe sweet. Xa sisaqhuba siye nalapha ke ngokwinto ze-heartburn, wena mntu othi une-problem ye-heartburn, but iyancedisa lento kula acid reflux ukuyenza noko ingabikho that severe. Nantsi ke eyikhikha bathi kwale licorice lo mlomo mnandi uyayincedisa i-peptic ulcer. Bayijongile ke kwi-lab rats bafumanisa uba ezi lab rats with i-peptic ulcer, i-peptic ulcer mosisilonda esilapha ngaphakathi, bade bathi ke le peptic ulcer ihambe omnye umuntu imnike la gastric reflux, umuntu ave ngathi unesitshisa. Kuthiwa ezi lab rats were tried ubana zimane zinikwa ukutya okuthile kunale licorice, kwafumanisa the peptic ulcer iba better. Kodwa ke amapolisa asaphanda when it comes to apha ebantwini. Sithi ke thina eyona nto ephandwe yaphandisiswa yaphinda uphandwa yilena kuthiwa yi-aloe vera apha kwinto enjenge-peptic ulcers. Wena mntu okunengxaki e-peptic ulcer nabafunayo apha ekhaya bethetha ngeendidi zee-ulcer sesibathumele kuyo i-aloe vera. Baphinde ke kwakule licorice bathi iyancedisa ukuthomalalisa ukukhula kwezinga lee-cells. Andithi xa ii-cells zikhula ngezinga elingelilo kuye kuthiwa loo nto yi-cancer. Bathi ke ipreventa ke i-skin cancer, i-breast cancer, i-colorectal cancer including i-prostate cancer. Uphando ke xa lusaqhuba aluthi wena mntu sewune-advanced problem eyilo cancer kuthiwa uzawuncedwa, kuthiwa wena mntu isakuqalayo okanye esi-prevention. Olu phando ke nalo is still inconclusive, kodwa there is nothing wrong in trying. Wena mntu othi ngathi ndichechola luhlobo oluthile le-cancer, khawuzidibanise zonke izinto uthi uthambisa i-licorice powder ube ubhizi ngapha usela i-aloe vera juice, ungaziyekanga nee-plantains nee-dandelions because yonke le nto ihambe incedise. Yeze last kicker ke sizongena kuzo ezikamayezeni. Wena sisi othi ziyakuthanda zikuxhaphakele i-hot flashes, khakungene kwi-menopause in style man, uzithi licorice njengobhele ukwenzela uba ungacaci uba nje wena uyawudinga ngenxa yezi hot flashes uthi ube nemisindo. Ndiyabona ezi hot flashes zihambe zibe yingxaki.
Nanso ke into yasephandweni ke ngayo ilicoration, nanso indlela esetyenziswa ngayo ngabantu bezinye indawo abangengabo omayezeni. Umayezeni ke nawenzani? We start the same way sithi xa kusithiwa lento iyasinceda i-skin condition, nawe mayezeni iza kusinceda i-skin condition. Abantu ke bethu abaninzi umlomo mnandi kunqabile uve ukuthi abawusebenzisela izinto ezinjengezi sesizichazile. Bawusebenzisa ngezimeko zilandelayo amongst others. Ininzi indlela enziwayo ngayo lento engumlomo mnandi. Unumber 1, mhlawumbe masingathi inamba bani bengathi ngokulento yilist. Umlomo mnandi uyasetyenziswa kwizinto ezifuna uba loo nto uyithethayo ibe mnandi, ukwenzela uba njengoba uthetha nje nalo mntu kulaa kona akuve kamnandi. Sebesiva ke abanye apho le nto ibhale khona. Wena mntu uya ecourt njengoba wenzile nje lamayeza okususa imigqwaliso, lamayeza okuchitha amatyala, uthi xa sowugqibile usiya ecourt unikwe umlomo mnandi ubeyiphatha lo mxube uchaza uzawusebenzisa njani. Omnye ufakwa phansi kolwimi, omnye ufakwe echephisini, omnye kuthiwa sela, omnye ugqibele ngobe kuthiwa sela phalaza. Yiloo nto ininzi ke. Omnye naxa isiya kwi-job interview, because funeka uthethe kamnandi pha, unconywe phayana umlomo mnandi, sizawumane siyigxininisa ke into ethi abanye abantu umntu uzawunyuka apho uthatha umlomo mnandi athi uya kwi-interview, funeka lokhu uqala ukhuphe izimnyama, because kuzabe kuthetha kamnandi le mfeni phambi kwakho, eso sithunzela siphambi kwakho eso simnyama, kodwa ingaba yena uthetha kamnandi, uthetha kamnandi kodwa hayi akathandeki. Utsho ke ngoku-interview ungayipasi because awuthandeki ngalama nento zikulandelayo, lamathunzi amdaka, lo migqwaliso. Abanye ke abantu abazithengiselayo, whether ngu-direct sale okanye zii-telemarketers, bayawusebenzisa umlomo mnandi kwezo nto bazisebenzisayo ukwenzela uba xa ithethe ethengisa abantu bayive le nto bakufuneka beyifumene. Abanye ke abantu bayawusebenzisa umlomo mnandi kuba umntu esithi mna ndisebenza ngabantu, mna ndiyathetha phambi kwabantu, mna ndingutitshara, mna ndingumfundisi phaa ebandleni, hayi mna ndiyipolitician efuna unyulwa ukuba ibe yinto. Ngofuna xa ndithethayo phayana kuqhwatywe emva kuba ezisusile ke loo mathunzi amdaka wafaka amayeza amnandi okuba thandeke. And then ke ngoku asebenzise umlomo mnandi. Omnye uqala kwakuwo la mayeza afutha ngawo, la mayeza phalaza ngawo, la mayeza waselayo, athi xa segqiba ke ngokumlomo mnandi beyiloo nto azayihlafuna nalamayeza azabe exelelwe ngawo nguloo mntu umhlanganiseleyo. Siyayifaka ke le nto kwizikhafulo zabantu abathandanayo ukuthi ubalekile lo bendithandana naye, ufakelwe ke umlomo mnandi. Abanye ke bawusebenzise lo mlomo mnandi ukukhafula umsebenzi. Yabona umsebenzi lo uyakwazi nabo ukukhwaza la msebenzi. Omnye faka umlomo mnandi wakhe kwiziphondo zothandeka ukwenzela ukubana athi xa ithethisa isiphondo sakokwabo kuqhume nala mlomo mnandi. Abanye ke abafana bazifunela iintombi, neentombi ezizifunela abafana bazawuyenza ke loo nto yaloo mayeza abo asekuthandaneni, kubekho nomlomo mnandi. Aphinde ke omnye uzibethela ibhekile kokwabo, uzibethela isilawu sakokwabo, yanyuke laa gwebu nankwe ufakile umlomo mnandi, bafakile ovuma, atsho ngaloo bhekile yakhe intle imhlophe, akhothe atye umlomo mnandi, ecenga abantu bakokwabo ukuthi mabavume ezi zicelo zakhe. Uyacela ukuba makwenzeke u-ABCD ekhwaza ngomlomo mnandi. Ezibungeni ke kumayeza anento kwenza nebhizinesi awusheki umlomo mnandi. Ninzi ke into omlomo mnandi soze siyigqibe bese kugabulela nje izigcawu umntana omhle ukwenzela uba uthi uqhuba usiya phambili ngokuphanda umlomo mnandi ube noko ikhona into osewuyibambile. Likhuni elimnandi, ulihlafuna nje limnandi, dibane nezaswiti zakhona. Sithi khawuyizame ke le nto ingumlomo mnandi, ungalibali ukuyizama kwezi zinto zokunyanga. Abantu bathi asinamdla bhele thina sifuna izikhafulo. Wena mntu onomdla ke ngento ezimedical khawudibase namayeza kokwenu okunyanga ujonge uba bazophila na abantu. Sithi sizawuyiyeka ilale ke siyodibana Saturday apho sizabe sincokola lo topic. Camagu wena mntu usesikolweni ke masidibane xa ude nawe wasijoyina phayana ngo-April ukwenzela ukuba ufunde nawe ngalamayeza amaninzi kangaka. Pheza bhele camagu.